Phatar hasteo thangnai AS25FC3529 marini khungsa container malkhungo manjakha 4 kg sidi kwran. Patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha Churaibari thanani police. Bokni mung Mohammad Jahangir Alam tei Bilal Hussain. 944। আর এটা হচ্ছে Hainai phatar hasteo thangnai malkhungo naitugwi manjakha sidi kwran. Patimungo saimankha chaslo Agartala ni simi Guwahati phaising thangwi tongmani AS25FC3529 marini khungsa six wheeler malkhungno kasumani Churaibari thanani police hwnwi. Yang tei khaksa phaising Churaibari thanani OC Khokon Saha sakha, thanao koktwma sokpaijak tongmani a malkhung bai kheno sidi kwranrok phatar hasteo twlangjagwi tongo hwnwi. Aboni bagwino malkhungno chasal horo rommani. Chasal horo rommani yagulo koktisalo naitugwi malkhungo manjakha bebagwi 4 kg sidi kwran. Abo hai patimung nugwi tei waisa swngmung achaijak tabuk. Police ni thani tatal koktwma rohorwi da kubun lama twi tei sidi kwran, repeat. Police ni thani tatal koktwma tonwi da kubuni lama twi khe kubun sidi kwranrok phaljagwi tong hwnwi. Haiphano patimungo malkhungni driver tei logio tongnaino romkha Churaibari thanani police. Borokni mung Mohammad Jahangir Alam tei Bilal Hussain. Borokni tongthai Assamni Kamrul Hangkoro hwnwi sakha Churaibari thanani OC. আপনারা তো জানেন যে এখানে চুরাইবাড়ি নাকা পয়েন্টে যেসব গাড়ি ত্রিপুরা থেকে বের হয়, সবগুলা গাড়ি চেক হয় এবং যেসব গাড়ি আসাম থেকে ত্রিপুরাতে ঢুকে, ওইসব গাড়ি চেক হয়। তো রোজ যে রুটিন মাফিক চেক ছিল, তো আজকে সকাল প্রায় 11টার সময় AS25FC3529, যেটা একটা কন্টেনার ট্রাক ছিল, ছয় চাকা, যার মধ্যে অনলাইন ডেলিভারির কিছু রিটার্ন সামগ্রী ছিল। তো ওটাতে চেক করায় আমরা তিনটি প্যাকেট পাই। তিনটি প্যাকেটের মধ্যে প্রায় 4 কেজি 40 গ্রামের মতো গাঁজা আমরা রিকভারি করি। আর সাথে কাউকে আটক করতে পেরেছে? হ্যাঁ, সাথে ড্রাইভার আর ড্রাইভারের সাথে আরেকজন ছিল, আমরা দুজনকে আটক করেছি, গাড়ি সিজ করেছি। তাদের নাম? একজনের নাম হচ্ছে জাহাঙ্গীর আলম, আরেকজনের নাম হচ্ছে বিল্লাল হোসেন। তাদের উভয় বাড়ি আসাম, কামরূপ ডিস্ট্রিক্ট। তাদের বিরুদ্ধে কি মামলা নেওয়া হবে? হ্যাঁ, তাদের বিরুদ্ধে এনডিপিএস ধারায় মামলা নেওয়া হচ্ছে এবং এটা তদন্ত হবে, কে জড়িত আছে এই গাঁজা স্মাগলিংয়ে, তদন্ত করা হবে। Paithago a malkhungo romjaknai khoroknwini mungwi NDPS Act kerongo FIR naharjakha hwnwi bo sakha police. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.